Bonjour, mi apèl Bobin, mi travay Kaz Kréol. Moin lé shèf atelié. É la, zordi, mi sa fé amoin in bon foi, la koré masalé kabri, la. In bon la koré kabri. Voilà. Mi sa komans prépar ali, la. Hein ? Zinzanm lé la. Bon, la, mi sa fé amoin, mon ti, konm mi di aou, mon ti kari la koré kabri. La, mi mèt, moin na troi ti tomat, troi ti zoignon, mi mèt mon ti pé piman, la, moin mi mèt pa, hein, mi mèt mon ti pé piman, moin néna mon ti gous lay, dé troi ti gous lay, mon ti morso zinzanm, mon ti pé safran, mon ti pé silon, é mon ti pé tamarin. Masalé. Voilà tout mon ingrédian si la tab la. Mé bon, ma fine mèt, mi mèt dé ti piman dedan la. Ma fine plis mon lay. La, mi mèt mon lay, mon piman, dé ti grin silon. Épi la, néna in ti pé dedan. Ti pé d'sèl, ti grin d'sèl konmsa, zis pou la. Apré, ma mèt dan kari, hein. La. Apré, mi pil. La, mi prépar mon ti zoignon. Mi koup in ti pé an bié konmsa. Lo tan mi prépar sa, mi sa mèt in ti kou mon marmit shofé, hein, pou moin pa pèrd lo tan, hein. Shofé. La, mi mèt mon marmit shofé. Mèt mon ti marmit shofé. Mi ashèv ash mon tomat. Parske moin oblizé prépar tout mon zépis avan pou pa li frit. Parske moin, si li frit la, li vien dir, li. La, ou mèt in ti pé d'luil dedan ? Ou mèt in ti pé d'luil dedan, la. Parske ou sa fé frit in ti pé, ou té... Rienk sodé in ti pé, souplé. Parske si ou la rod lé tro frit, li kronm. Lo foi li vien dir, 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 dir. La, mi larg mon foi dedan. Koné zistoir in kou, mésyé lo foi, la manz son foi avèk dé grin d'sèl la ? Bin, ma antandi parlé, mé... Antandi ? Bin. Sé vré mèm sa ? Bin, sa sé vré sa. Hein. Gramoun lontan, sa fé pèr marmay. Hein. La. Anou, nou, si zamé son foi tout dan sèl la. Anou, nou va manz masalé, nou. Voi koman li lé la. Voilà. La, mi lès pa li tro, tro, sa la. Shanz in ti pé la koulèr. Hein ? É la. Mèt in ti pé ansanm la. Mèt in ti pé de san dési. Fo pa. Fo pa li bouyi la, hein. Moin, fo pa li frit, fo pa li bien frit. É kan i di la koré konmsa la, kosa néna dan la koré ? Koré, nou néna lo kèr, néna lo foi, épi in ti trik désou, désou lo kabri konmsa, in ti trik la dsou la. Ki nou dékoup ali, koté lèstoma, in ti afèr blan, in ti pé la viann dési, nou dékoup ali, ou ash ali fin, mèt dedan. Hein, donk sé lé zaba. Lé zaba, ouais. Lé zaba. Voilà. Hein. É kan i fé la fars, sé koman la fars ? Avèk lé zaba osi ? Ah, avèk lo san. Lo san ? Lo san, na foi i fé la fars, i pran lo san, na foi i pran zézié, par égzanp, volay, i pran zézié volay, ou pran lo san, ou pran lo foi, ou moul tout avèk. Ah. Ou mèt tout zoignon vèr, ou fé konm in boudin, konm i fé boudin. Ah, ou mèt zépis. Ou mèt tout zépis tout dedan. Ah, mé pa tomat. Ah, tomat, non. Ah, lo tin, i mèt ? Lo tin, mèt. Ah, bonpé, bonpé lo tin. Bonpé lo tin. Ah, bonpé lo tin. Ah. Sa pou gingn bon gou, hein. Ah. Ah bin, boudin la, i èm lo tin, li. La fars, sé pou préparé boudin. Hein. Moin, sétadir kan boudin, i mèt dedan, i mèt dedan, dan la trip, é ali, li lé tèl. La lé bon la. Ou oi koman li lé la ? Épi lo san, li la pa rien a fèr, li la pa rien a fèr bouyi. Mé solman, fo pa li fri tro, si li fri tro, li vien dir. La li lé bon, li lé la. La mi larg mon zépis dedan, sé la. La mi larg mon zoignon. Mi larg in ti pé zoignon. La. La fine mèt mon zoignon, mi tourn ali. Lé pti. Mi azout mon ti pé safran dedan. La, mi azout mon masalé. É mi tourn ali in kou. La mi rousi mon masalé. Mé namoun i rousi pa, hein. Namoun i fé zot kari, tout sa, mèt zot tomat, tout. Apré, la, dé kiyèr masalé, troi kiyèr masalé dedan, sé koman zot i èm. É moin, mi èm rousi mon masalé, moin. Ou voi koman li lé ? Mi azout mon ti pé tomat dedan. La. La, mi artourn in ti kou. Mi lès mon tomat kui. Dan la kori kabri, mon ti la kori kabri, ma la fé, ma la mèt zinzanm, ma la mèt silon, ma la mèt zirof, ma la mèt miskad, ma la mèt de sèl, kaloupilé, é in ti pé ji tamarin. Zoignon, lay, tomat. Donk tousa ? Tousa pou fout masalé, pou masalé la kori. La kori. An fèt, lé parèy in masalé normal. Parèy in masalé normal mèm. Oué. Solman la, pa tout domoun i rousi parèy. Hein, rousi, sé koi ? Sé kan i fé frit ali ? Non, la, moun i fé zot masalé kabri. Kan zot fé zot masalé kabri, zot prépar zot masalé, zot mèt tout zot zépis, zot tomat, tout dedan, zot. É apré, zot azout zot masalé. Ou konpran la ? Mé kan zot azout zot masalé, zot pa rousi. É domoun i di konmsa, i gingn mal o vant kan i fé sa. Lé vré, lé pa vré, sa mi koné pa. Mé lo mal o vant, pou moin, i vien pétèt par sa, par lo tamarin. Par lo tamarin. Parske na moun i azout tamarin, lo tamarin lé in afèr asid. Li lé asid. Bin, kan ou azout lo tamarin dedan, na moun li la pran in bon vant, bin, li gingn mal o vant avèk par lo tamarin, lé pa lo masalé ki fé sa. Ah bon, alor. Bin, shakinn son manièr i di, hein. Bon, la, mi sa mèt mon dé ti fèy kaloupilé dedan. Nou sa mèt sa dedan. Nou rouvèr sa. La. É la, ou mèt in ti pé dolo. Mèt in ti pé dolo dedan pou fé kui in ti pé. Mé la kori, pa bezoin tro fé kui sa, non ? Li lé pa tro dir, li, non ? Ah, li lé pa tro dir, li. Li lé pa tro dir, li. La, mi rotourn in ti kou. La, ou voi la. Ou voi koman li lé la. Sa gout in ti kou de sèl, koman li lé an gro la. La pankor bien dan son sèl, li, an se moman, hein. Aparaman, va mank in ti pé pétèt. Si la fin, ma azout ali. In bon ti gou piman, hein. Lo kari la kori la fini. Mi mèt in ti pé kotomili dedan. Ah bon ? Pou li gingn in bon ti parfin. Mé pa tro, hein, parske la poin tro. Ma mèt in ti pé konmsa. Normalman, lo boi lé blan, mé solman la kantité la poin asé, hein. Ah. Na moun i èm, na moun i èm pa, hein. Si la pèrsone i èm pa, bin, li èm, li va manzé, hein. É apré, ou lès dési oubien ou mélanz in pé avèk ? Normalman, i lès dési. Mé la, normalman, i lès dési ? Bin, normalman, i lès dési. Hein. É la, ou di amoin, zot sa gout in ti bout, bin, mi tourn ali. Hein ? Hein. Ouais, parske zinvité fine arivé, la. Bin, zinvité fine arivé. Bin. Normalman, ou lès ali konmsa dési, ou lès lo bonèr, ou lès ali dési, li kui avèk son vapèr, ou kouvèr ali, li kui avèk son vapèr, kan ou lèv, li fine kui, li. Ouais. É la, koman bann la lé la. Donk, nou tourn ali tout suit, omoin li kui in ti pé, pou gingn lo ti gou. Voilà. É la, ou donn in ti pla, ou donn azot pou gout in ti pé. Lé bon, alor. Voilà, la. Bin, zot, bon apéti, alor. Bon apéti, marmay. Na vi sa. Alé. In ti pé pou zot gouté. Mi mèt la pou zot. Alé, bon apéti azot. Zot va trouv sa bon. Si lé bon, lé bon. Si lé pa bon, lé pa bon. Azot mèm va dir amoin sa. Donk, ou lé zalou ? Non. Mé oui, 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 an fin de kont. Non, mé Tito ri pa, an fin de kont, oui. Lozikman. Lé vré, lé vré. Lozikman, oui. Lozikman, oui. Lé zalou. Ah oui. Oui, kèlke par, an moin, oui. Non. Parske li lé pa a la otèr. Mésyé Doudou, i fo lé vré. Mé non. Eh, lo kèr. Parske ou, dopi lintélijans de lom, i fo nou viv an zalouzi. I fo nou éséy rabat lot. Rabat lot. Ah, mésyé Doudou, bien sir, oui, lintélijans, lé... Kosa ou vé dir la ? Si mi lé pli ba, i fo mi aksèp ke mi rès ba. Non, i fo mi éséy dépasé touzour. Non, non, non. Eh. Sé sa lévolision. Non, mé la manièr ou di la, ou lé zalou, lo kamarad. Non, mé oui, mi lé zalou. Oui, mi lé zalou. Parske mi voudré dépas ali. Mi voudré dépas ali. Oui. Oui, sa ma pa ont di. É ninport kèl kréol i pé dir sa. Bin, amoin osi, mi voudré zalou de li osi, moin. Amoin osi, zalou de li. Mé bien sir. Parske mi vé èt a sa otèr. A sa otèr, oubien dépasé. Amoin osi, mi vé èt patron avèk, konmsa. Li na rézon. Nou tout néna in rèv. Bien sir. Ba, té, Jean, ou pé pa dir amoin lo kontrèr. Rèv in ti pé ba. Oui. I fé rien, mèm si li la tonm ba. Akoz nou ariv pa a sèt otèr ? La jalousie, c'est un grand péché. Oui. Non, ékout bien sak mi sa di aou. Non, lé pa la jalouzi, lé pa la jalouzi de le sans ke di aou, Jean-Yves, hein. Non, pou fé finaliz son sans. Ou doi dir amoin, moin, mi anvi mésyé Coindin. Ah non, non. Ma pa di sa, moin. Ah non. Li vé pa dir sa, li zalou. Li vé èt a la otèr. A la, bin, li voudré, li voudré èt konmsa. Mé sa vé dir, ou doi èt, ou vé èt konm li. Anvié, anvié. Konm arivé dan in bon konvèrsasion, moin, sé... Non, Jean-Yves, lé pa sa. Li voudré èt konm a la otèr de Jean-Claude. Mé sé le mo égzak, mésyé Coindin, pa sa, anvié. Mé pétèt moin la mèm in ti pé anvié ali, sa vé dir ke ou... Non. Non, sa pa in égzanp, sa. Non, non, le kozman ke ou vien dir, la final. Solman anvié, i pas mié. Lès ali finir, lès ali finir. Roland. Non, pa le mo, non, pa le mo. Roland. Ouais. Non, pa le mo pou dir. Ékout amoin. Alor, li vé dir, li lé konm Jean-Claude, li vé dir, li lé konm patron. Mésyé Robert. Pétèt ma pa gingn bien éksprim amoin. Li roprosh pa, li vé pa, li roprosh pa, non. Mé li vé dir konmsa. Oui, mé sa, li vé èt a la otèr. Ah non, hein, non. Ékout, dan son kozman, li la di la, hein, de la jalousie la. Anvié é jalousie, sa na rien a voir. Non, bon, lé bon. Mésyé Roland. Oui. Jalousie, lé bon. In pé pli dir, non ? Li di, parske ou la di oui. Ah, non. Si ou di jalousie, Doudou, oui. Si ou di jalousie la, fo ashté in gro loto konm li, hein. Oui. Ba, ou gingn. Mésyé Doudou. Mé donk, ou la pa di, donk, ou la pa di, ou lé pa zalou. Ou la pa di dan se sans-la. Ou la di konmsa, ou vé èt konm li. Mé zamé. Sé moin ki gingn pa éksprim amoin. Ouais. Si li la pa gingn travay pou amenn pou nou la, donk anou osi nou viv pi shé nou. Mé domann ali in zour, kosa ma di èk li. Domann ali in zour, kosa ma di èk li. Ma di, ouais, Jean-Claude, Jean-Claude, mi na rèspé anvèr ou. La ou bann, hein ? Ou lé an kolèr la. Mi na rèspé anvèr ou. Hein. Moin, lantrepriz i apartien pa ou sa. Patron. Oui, ma di èk mon patron sa. Oui. Ma di èk li. Ma di, Jean-Claude, lantrepriz i apartien pa ou. Ou na rézon, ou na rézon. Anou. I apartien anou. Sé nou ki fé. Si moin, ou travay pa, mi fé pa travay banna pou nou fé marsh lo travay, koman larzan i rant, koman ou pèy anou, koman ou fé ? Oui. Ékout amoin. Sa moin la di èk li. Sa lé vré. Sa moin la di èk li. Sa lé vré. Mésyé Bobin, ou konfirm ali ? Donk, oui, sa i lé, lantrepriz i apartien anou. Dan sé sirkonstans-la, anou. Non, non. Anou. Non, non. Kar sé la konstriksion. Oui, lé anou. Lé anou. Ékout amoin. Lé anou. Arèt linbésil. Si mésyé Coindin sa pa rod travay la, ou travay ou, ou grat tèt ki ? Alé tous in Rémi, donk. Mé non, ah ouais, Jean-Yves, Jean-Yves, zakenn néna son droi dési lo komandman. Moin la poz la mèm késtion an plizièr foi. Néna 10 komandman. Ah, la, ou parl amoin Bondié ankor. Non, néna 10 komandman. Non. Zakenn na son komandman. Ékout, ékout. Mi kalm aou in ti kou. Ou na lanployé é lanployèr. Nou pé pa abès anou, Jean-Yves, non, la ti non. La ti mi donn aou tor. La ti mi donn aou tor. Oué, déza. Mé donk, si ou travay pa, ou pa pèy aou. Mé biensir, ousa li gingn larzan ? Ousa li gingn larzan ? Par égzanp, si mi di, é, Roland, si nou... Alé, rovien lo gato. Non. Atann, atann, atann. Si. Rovien lo gato. Non. Si nou fini pa... Atann, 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 ma kalm azot in ti kou la. Atann, atann, ma kalm azot. Eh, atann, non, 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 i fini pa la. Atann, hein, Kaz Kréol Konstriksion la, hein. Sé anou. Sé nou tout. Ah. Sé Roland. Sé aou. Sé ou. Sé Bobèch. Sé nou tout. Ouais. É si domin mi lé pi la, la pi. Ah, par kont, si la, nou arèt, nou arèt, par kont, si aou osi lé pi la domin, la pi. Mi arèt. Si aou lé pi la domin, la pi. Amoin, si mi arèt. Voilà. Si mi arèt, ou la pi la. Bin oui, ma bezoin aou, moin. Ah, la, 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 ma, bin, ou lé inportan. Ah, èske amoin tousèl ? Aou osi tousèl. Bon, bin. Parèy, lé inportan. Alor, sé sak mi vé antann dir. Voilà. Roland, Jean-Yves, sa i lé, nou tout, nou tout anployé. Nou tout lé inportan. Nou tout i travay la. Mé bon, bin, alon travay alor. Oui. Alé, alon travay. Alon travay. Tank nou gingn, solman. Tank nou gingn. Tank nou gingn. Mé bon. Parske i vé pa dir, i vé pa dir, voilà, i vé pa dir tout létèrnité. Non, pa toultan. Ziska 60 an pou nou arèt. Ouais. Sé bon ? Alé, alé, sa va.